Feliz djasabra, oyente, televidente, bon bini na bo programa di Djasabra Mainta. Esaki ta Beku. Beku ta un programa di historia, di cultura, tambe di naturalesa. Cu tur Djasabra Mainta nos ta den studio aki hunto cu Feliciano Piloto y. Hunto cu Claudette na cas. Claudette cu Chibo. Feliz dia pa boso. Anto ku tur otro oyente i televidente, nunka mi no por lubidá di kuminsá na unda mi rais ta na Tera Kòrá. Mi hende na e banda felis djasabra. Mi sa ku boso ta pendiente. Nos ta sigui den nos barionan, pasa niki poko, bai abou, bai yega te seka Hilda na Playa Grande ya. Bon dia pa boso. Felis djasabra. Anto pafó di nos frontera, tur nos simpatisantenan ku ta leu for di tera, plamá rònt mundu. Feliz djasabra, esaki ta Beco. Awe nos tin den studio cu nos un algun invitado, no un invitado, pero prome cu esey mi colega Chon Teodora hunto cu mi pa tur djasabra. Chon, bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan, televidentenan na Boneiru, rond Antias, henter mundo laga mi bisa asina. Nos hendenan cu semper sa scucha nos na Boneiru, manera Buis a bisa di di un punta pa otro. Awe nos a tin nos awe lo bira sigur sigur un djasaba hopi interesante awe atrobe. Anto awe nos tin tres invitado den nos programa pasobra nos tin un topico masha interesante pa nos combersa tocante dje. Sí. Awor John, pa nos no sigui bai, pa nos no papia robes, E dianan aki ta bashta diskushon tin tokante papiamentu. Ki bo skirbi e ta bon, ki bo papia e ta bon. Invitado ku ora ku e ta femenino, e ta invitada òf ta kon? Invitado. Feliciano klara nos p'esnan ku a skucha pa nan sa. Invitado, nos tin dos invitado, un invitado. Nos tin, si. Huntu ku nos den studio mainta nos a kuminsá semper serka e hende muhé. Bon dia invitada. Bon dia Bubu, Chong, nos director, contento di ta aki nan hunto cu boso. Si, mi ta spera cu loke nan cu trece awe mainta dilanti e nos oyentenan y tur esnan cu ta scucha rond mundo ta haña sa mas. Ami ta bisa di nos artistanan lokal. Aha, Emma. Emma Santiago. Emma, como ta sinti bo sinta na otro banda di mes? Want awor bo ta den oposicion, no? Eh? Normalmente. Sinta den oposicion. Awe bo ta den oposicion. Si, si. Pero pa mi ta un honor e ora ei. Pasobra ora ei e televidentenan ta mira mi, anto e stem. Por ta la baria un tiki e ta otro. E ta conoci. No, ma mi ta sinti mi contento di ta hunto cu boso pasobra tur ora ta mi so sinta ahi tras. Si, no. No, danki, danki paso mi, mi, mi ta corda ora cu ami tambe ta einan, mi a sinta den studio, abo ta puntra, ami ta contesta, awe tambe ta puntra. Si, si. Sigur. Danki, amor. Hermano. Rignald Vidal, invitado, Feliz djasabra, bon ta? Danki, danki. Igualmente, Dami Bus. pidi, mesora ta bisa bo bon bini na Boneiru, aunke bo no ta un stranhero na Boneiru. No, Dios libra. Ta pa hopi aña bo ta bi Boneiru, anto nos konosé otro komo ku mi kolega Wilfrido Begina a bisa mi ku bo Boneiru ta primo. Primo, Boneiru. Bèrdat ta mi ta papia? Primo ruman. Ah. Si, si. Nos a lanta hopi huntu, a biba hopi serka nan, e tambe biba hopi serka nos. Asina nos ta drenta di porta patras, sali dilanti. Asina nos a biba masha amigal, familiar ku otro. Si. Hopi bon. Mi kontentu ku ku abo tambe a lanta tempran fe bo kama. Ay, fe kuator, fe kuator mi ta riba pia. Fe kuator? A mi ta pèrdè, mi a pèrdè riba. Kuator ta pèrdè, mi a pèrdè riba. Si. Na Kòrsou ta fe un or na dos or mi a lanta kaba. Normal. Si. Tur dia? Tur dia. Anto den dia. Mi ta tira un kabes traver dia si. Un ratu ratu, un ora, un ora i mei. Si. Pero mi ta drumi hopi. No, no? No, ta drumi hopi. E kos di mi no ta ora ku mi a baha ku penshon mi ta lanta mainta mas tempran ku nunka. Si. Tempu mi ta traha mi ta lanta na ora pa drecha sali subi auto bai trabou. Ora ku mi a baha ku penshon mi ta lanta asina tempran mi sa ku tin asina e ora tempran nan ei no. Pero segun tempu a pasa ba ba kustumbrá ku mi. Ki ora mi ta subi kama ora mi kabe trein mi ta subi kama mane mi ta di nueva paga lus kaba. Si? Si tin ora pa un ora anteayera anteayera ayera. M'a lanta kuarto pasai un. Pa mi bin akinan. Mi no bin mas. Un ta ki ora mi yega kas pasai dies nei. Mi ku Emma sinta kombersá un ratu. A bai aden, subi kama drumi. A gana un baño, subi kama drumi. M'a lanta nèt kuator. Sí. Anyway, di tur manera nos lo bay sigui combersa mas aki rato, pero nos tin un invitada mas a yega na nos mesa. Invitada, bon dia, bon bini. Awor te ba ba puntra Chon ku ta ta ku Emma ta invitado o invitada. Pasobra semper bai e kos ta keda invitado. Mende e no tin nada femenino, ta mes koko antes ta femenina nan ta bisa, pero ta femenino ku maskulino tin. Ta e fe ke mas, si, invitado. Abli? Tin meimei di maskulino femenino. Bo, mesa tin un patruli meimei ei si. Papi di Jessy. No, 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 no. Si, nos tin nos invitado Mary Shingashu. Ta logra yega awor aki. Anto e tin un par di poema di su mama pa recita. Ta dos o? Oh ya, no dos, pero ta hopi nan ta. Nos por bisa tur den un ora di tempo donde nos tin nos nos enemigo na muraya coloca ahi. Ke men di ta ta tur siman nos tin trouble ke e shon cu ta coloca na muraya. Tin cu birele. Si. Sí. Ta asina ku, ta asina ku buis oyente, televidentenan ku mi ta kòrda un aña pasá sigur den luna di yanüari òf ta promé, mi ta kòrda presis pero òf ta promé, anto Elvis Yu mas chikitu di señora Elvia Shingashu a manda un poema pa mi ku su mama a komponé, el a skibié. Anto mas e kos asina bunita, anto e e tabata e tabata kuadra tambe ku mi manera di mira kos, anto e ta kuadra tambe ku e señora ora mi a mir'é e promé bia. Anto e poema ta, su título ta Un sonrisa. Anto esei a keda, keda, keda pretendé den mi mes pa mi, pa mi wak kon tin ku hasi kuné. Pasobra mi di mester hasi algu si kuné. Anto mi a pensa, caramba, nos lo por kuminsá na pone un melodia p'e. Anto mi a pensa riba su yu hòmber músiko, gran músiko, defuntu Lando. Anto mi a pensa, mi a yama Elvis mesora, mi a bisa Elvis, ah caramba, nos por nos por puntra Lando ku por komponé un melodia. Pero el bisa mi ku Lando na Hulanda, e kurpa no ta dje bon ei mas. Awel mi a sigui karga e speransa ku un dia ku el por rekuperá, pasobra ta hende ku a rekuperá asina tantu bia, mi a tende su historia. Anto mi a keda karga e speransa, pero ya, e Señor bon Dios a disidí otro. E ora mi a kai den un bashí atrobe, kai den un bashí. Mi mes ku mi mes, mi di ami mi ta kere mi tin e kapasidat pa komponé un melodia. Pero mi ke un melodia bunita si pa e pa e un sonrisa ei. E ora ei mi tabata na Kòrsou, m'a topa ku Rigna Vidal, mi di Rigna, oh mi ta kana ku un preokupashon aki oh. E ta bisa mi ki soy preokupashon. Mi di kuné, bo sa mi tin un un poema aki kòrtiku, pero mi ke traha un melodia p'e, un melodia hopi bunita, pasobra ta un hende. Hopi bunita tambe den su manera di ser. E ta un persona cu semper bo a mira cu su sonrisa, semper ta positivo, semper drumi cu su cu su dificultad di su malesa e ta duna hende tog conseho. E cos ei mi ainda buis ta papia cu mi di dje. Anterior ei mesora Rignaldo di cu mi, Chon bo sa kico? Nos a banta ariba. Mi di kuné, Kon ku bo hasi bo kuenta, traha riba si, bo a primintí mi, pero traha riba, no traha riba un bunita melodia. E di ku mi, Bo sa ke edat e shon tin? Mi a bis'é, e di ku mi, Bo sa e tipo di hendenan aki, bo mester tin un wals p'e, un wals elegante p'e. Mi di, Hasi bo, hasi bo bèst. Esei ta den luna di òktober aña pasá. Sí, den kada beinti aña kontal. Sí, den den fin di aña, anto mi di ku bo sa bo ta kere bo nos pas'é ku e promé ku aña kaba, pero ya, nos tin tin tur kos den man, pasobra nos ta dependé di e otro músikonan tambe i ku nan fasilidat ku nan tin i ku nan por. Anto esei a kuminsá drai kaminda Rignald por konta kon el a yega serka e músikonan, entre otro tin un músiko grandi ku mi tin hopi. Hopi rèspèt p'e, ta señor Norman Moron. El a tuma over e kos ku òf e melodia ku ku Rignald a trese p'e. Mi mes ta seka pa kasualidat e dia ei kaminda Rignald a pone kos riba un riba su telefòn den momento ei p'e, anto el a bai sigui traha riba dje i el a bira un un hoya di un un melodia. Anto el a pone haci tur su esfuerzo enan, cada vez ta yama y bisa con leve ta, etcetera. Nos ta tin, nos ta tin poco contratiempo cu hendenan mester sa bay afo, otro no ta tey, pero nos a carga e pasenshi, aña bolto mi ta, mi, mi ta na alto ke tu bay, pero aña bolto nos a logra. Anto el a pone riba un CD, el a pone riba stick tambe. Anto tur e musiconan, manera mi a comprende, a coopera 100%. E locual cu nan mester a haci, naturalmente bo tin gastonan di studio, ke cosnan ey, pero ta minimal. Musiconan, gran cantantenan di Corsou tambe a yuda. Den e kaso ku mi ta kere Rignald mes lo bisa nan nòmber, mi ta masha agradesido pa nan. Anto na Boneiru nos a haña koperashon di e yu muhé Mary, anto ku Elvis grandemente tambe, pasobra mi ta tin poko miedu pa mi usa kos, anto mi sali fe e regla, no? Anto mi a yami ku kuenti, kon ta mi kos? Auteursrecht ku kiko, derecho di autor, ku tres einan, ta besei mi di laga mi. Ento por a keda secreto ma mi mester a divulgué, mi mester a divulgué pasobra hay un momento cu mi ta den hoeki primi, mi sa ki mi mester haci, mi di no laga mi divulgué pasobra na Elvis mi a wanta Mary cu e otro ruman Elcio poco ketu, pero Elvis mi a keda su tras, Elvis a bisa dal bay e ta bon zuiver enzovoort, anto asina ei el a bin sosode, anto awor aki na Boneiru. Naturalmente tin gasto enbolbí, anto e esfuerso i gastonan ku nos ta tin a aserká Emma, Emma Santiago ku su fundashon Arte i Kultura a yuda mi 100%. Ora el a mira e kos, Elvis di no, e kos aki ta nos kos, ke men di. I Elvis, Emma su fundashon ta traha pa Boneiru, ta traha pa niun kaminda apart. Pero pa Boneiru, anto el a tuma den mesora y nos a, el a bira un realidad. Mi ta, djaki mi kier a gradici nan inmensamente p'esey. Hopi bon. Bon, nos tin stende en Mary su stem, no? Mary, bon dia, con ta? Bon dia, Ubaldo. Bon dia tambe na Chon, na nos gran artista di Kòrsou ku a hasi un gran trabou den e obra di mi mama, ku ayera mi ruman mas chikitu huntu ku mi ta tin e plaser pa por a skucha pa promé biaha e bunita melodia. Laga nos pone asina aki, letra a haña bida. A bira melodia i el a bira un kansion. Tabata un momento hopi hopi, laga nos bisa, úniko i poko emoshonante pasobra ku otro hende ta mira ku e lokual ku mami ta un di e poesianan, dus e Un Sonrisa ta un di su poemanan ku e ta. Ke tin hopi amor p'e. Tur kaminda ku ta tin un temporada ku mami por a move sali fe kas i si el a wòrdu invitá komo laga nos bisa un invitado pa presentá un di su obranan, semper bai un sonrisa tabata esun ku e tabata deklamá for di su kabes. Dus e ta tin e memorisá. E tin e memorisá te ainda. Dos dia pasá a bishit'é i sin puntr'é el a kuminsá. Na e promé instante el a lubidá esun último. Nos a sigui kombersá, mi no bis'é nada. Despues ate el a present'é ful. Sí, e ta algu ègt dip den su kurason i ta eigenlijk e sonrisa ta loke ku tabata e motor den su bida. Su bida no tabata fásil, pero laga nos keda ku e parti positivo, semper e sonrisa a resaltá. Ta p'esei e por a keda na bida asina tantu aña apesar di tur e kontratiemponan. So no ta esei so, e ta tin mas kosnan, tin mas kosnan rondó di dje ku tabata sosodé, pero e sonrisa e ta bis'é, e ta kab'é tambe bisando ku e ta tribi na bisa ku pa motibu di e sonrisa e ta eksistí. Hopi bon. Mi ta kere Emma tambe konosé e señor aki pa hopi tempu. So ora mi a aserká Emma, Emma konta mi hopi kos ku Emma tabata hopi enbolbí na kas di e ami ta yama e mami ya kaba so ya ami a kustumá kuné asina tantu kaba ku mi a kuminsá yam'é mami meskos ta mi mama lo e ta. Kon Emma ta mira e señor aki e tempunan ei? Pa mi bisa ku ora ku mi a konosé nan dor di Mary, mi tabata bai na e kas tur dia. Den mèrdia asina ora ku nos tin pousa, ami huntu ku Sandra nos a bai na e kas. Anto asina e amistat a krese, no? Anto ora ku mi a traha un plan ku Chichi, ora ku mi no por yega, Si mi pasa ku outo mi ta pita e sa ku mi a pasa. Ora mi bai mi sa mi a tende un pita ayera. Pero pa mi tambe Chichi ta un persona masha gracioso. Anto mi a haña masha aprecio p'e. Anto mi ta kòrda na aña 93 mi nos ta bai hasi e prome dia di arte. Anto mi a invit'ele pa bin recita un poesia pa nos Hopi bon. e dia ey, pero net e dia e e curpa a lanta mucho bon, Sí, sí. ma segun mi ta Mary a recita e poesia e dia ey, Sí. te na mi tene riba un papel oranje masha bunita, Sí. pasobra mi ta aprecia nos hendenan cu ta haci tur e disiplinanan di arte, Sí. anto special esnan cu ta skirbi, Sí. manera mi tata tambe sa gusta Sí, skirbi, sí. skirbi riba karton di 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 sigaria, Sí. skirbi, skirbi, anto bo ta aprecia hendenan Claro. cu ta haci esey, nan ta poco si of tin, ma nan ta sali padilanti. Sí. Anto Chichi ta pa mi tabata un persona manera Mary a bisa, apesar di tur su dolornan, pero semper tin un sonrisa riba su cara. Anto e nos sa sinta combersa, hari hunto. Un bia mi a menciona un palabra. Mi di ku e di konta ku bo ruman homber, mi di ta bon, a te ta bari foyo den kurá. Sí, sí. I i e homber pa manda mi masha leu mi masha dia mi ntende palabra e foyo. No? Sí. So nan ta bisa blachi pero Sí. foyo mi Fo- konosé foyo ta. palo, Aha, sí. foyo. Anto Tur e kosnan ei, si e dor ku e no ta sali anto bo ta trese tambe kisas un nieuws p'e, pero nieuws bon no. Sí, sí. Ni por ehèmpel artístikamente semper tur piesanan ku nos saka nos promé mi ta laga skucha ta Chichi skucha e piesanan anto tur e palabranan di ántes ku Veronica ta hinka den su kanshonnan e ta gusta mashá. Awel ora ku Chon a bin serka mi pa esei, pa mi ta un honor i tambe mi ta kier den tur manera pa yuda, pasobra nos fundashon ta un fundashon di arte i kultura, ke men tambe pa promove fo'i mucha chikitu te na hende grandi den diferente klase di arte. Anto esaki mi di mi por laga e pasa forbij pasobra ta un persona ku mi konosé tambe. Ma anke ku tin persona ku mi konosé pasobra nos a nos a pidi supsidi pa un señora matador di monumentonan di Boneiru. Nos a pidi subsidie pa nan y nan a hañele un buki cu tur e monumentonan of mayoria di nan pone den un buki. Y nos tabatin un grupo tambe di mucha canta Boneiru, nan kier a saca nan CD anto cu un videoclip. Tambe a haña subsidie door di Prins Bernhard Fonds. Nos ta haci e aplicacion anto nos ta haña esey. Pa yuda nos artistanan lokal. Hopi un ta yega dor por kisas nos no ta promové bon, pero semper nan por aserká nos. Pintornan sa bisa mi nan tin gana di un fèrf pa nan pinta sierto kosnan, nos ta koperá ku nan. No ku tin hopi sèn pero bo ta yuda, bo ta yuda pasobra bo ke mira nos hendenan. Crece, no? Nos no mester bisa, Ay, mi ta haci coy paso mi tin sèn. Pero nan mester tog gana papia, papia. Anto, den e caso aki, e un sonrisa aki, berdad, semper Chichi sa bis'é fo'i cabes. Esey ta esun cu a resalta mas den su poesianan, paso e tin hopi. Mi conoce tambe cu e ta drumi. Ku su script ku su pena i nada. Pa asina ke inspiracion drenta e ta nota su kosnan. Mi asina mi a experiencia Chichi. Anto ta un placer pa nos por a coopera den esaki pasobra anto hunto ku nos amigo Rignald Vidal i mi ta ora ku Chon a acerca mi. Mi a spanta un tiki pasobra mi ta kiko John ke papia ku mi ke papia ku mi awe awe anto ta dos siman pasa no un tiki dia si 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 partiku anto e bisa mami mester papia ku Mary tambe mi ta kiko a pasa anto pero mi a keda masha kontentu ku nos por a kontribuí ku esaki anto ku John a pensa algo asina bunita. Sí. Pa nos hendenan. Anto mi tin ku bisa Chon, mi ta yama Chichi Eveline di Boneiru. Sí. Of ta Evelyn de Boneiru, esei ta su nòmber artístiko. Ok. Evelyn di Boneiru. Ok, ok. Asina mi ta kumindi. Sí. Anto e sa un bes ku ta mi sí, no? Ah, ok. So ta mi so ta bis'é Evelyn di Boneiru. Mi ta aprecia masha tanto mes e manera cu e cos a bay, no? Anto, mi, ami no a verwachta cu e a bay asina facil, den, den sentido pasobra ta un cos cu a fit cerca nos tur, tur, nos tur tres, e momento cu nos a sinta. Pero, Rignald, danki Emma, danki pa e explicacion. Rignald, Ki bo mes a pensa ora bo a trese e idea dilanti si ku bo ta kos bisa of e kos ku ta dificil of un kos facil pa bo? Bon bon dia oyente anto televidente tambe. Chon, ora bo a trese pa mi ku mi a wak e letranan mi di tin ku borda rond dje. Komo ami ta un persona nunka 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 den mi bida mi no a kanta niun kansion negativo. Si mi konta boso ta mini historia komo a sali afe un banda ta tin un kansion masha bunita mes nos a bay grab'é. Ora nos a yega pa graba e kansion e persona ku a komponé Den e grabashon e tin ku mi no aki nan a pone tal tal letra. Mi di wene no, pero un letra nan ta tin aki. Anto mi sa ku nan ta tin nan problema ku otro e dos personanan ei. Pasobra e tabata den un banda promé. Anto ora mas mi di mi no kende no. E tira un puña anto pa e otro. Porque mene regelrecht. Mi di ku ne mi no ta kende. E di ku mi si, pero ami ta direktor. Mi di ku ne, ya. E di ku mi, ya, bo tin ku saka konklushon. Mi di ku ne, m'a saka masha ora. M'a gana fek bai Makola te Jarro. Ta tin mas o menos tres ora di madruga. Enton si ku mi ta gana mi ta wak e tempu ei, m'a ta haña ni bus. Si ku mi ta gana m'a gana bai. M'a yega otro banda, m'a para un ratu, niun bus no a bini òf e busnan ta para ei nan ta warda mas. Ta pasero so tres ora di madruga, nan ta bai kore i babulo. M'a kuminsá kana, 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 kana te ora m'a yega kas. Na e kasa ku kuater ora di madrugada mi keda sin kant'é. Anto ora mi haña esaki, e sonrisa, mi di, José, ku ta hopi positivo. Anto bo a splika mi mas o ménos ken e persona ta. Wèl, mi ta lanta, mi ta train tardi tur dia, anto ora mi ta train, mi ta haña inspirashon, anochi mi ta lanta mardugá, ku mi bisa bo ta kasi dos blòk note, m'a kaha pa mi hinka e e e e partinan chikitu ku mi hinka den, ta hopi mas dura pa mi hinka nan den dje, pa mi haña e melodia, pasobra mi no por toka nada. Anto esaki ta manera algu, algu ku mi tin ku kòrda nan. Anto mi ta puntra mi mes, Esei ta keda mi straño. Kon, kon mi por a kòrda e melodianan aki? Mi a laga, ora mi tabata sali, awe mi a ke mene mi a lanta mardugá, ayera, anto mi a lanta kuarto pasá i un, mi a keda tofu tofu den kushina hasi mi kosnan, prepará e ultimo kosnan, pasobra mi yu tin buska mi nuebe ora pa pone mi na aeropuerto. Ma antes di mitad di kuater pa torna señora di mi a lanta i di ku mi, makiná bo kuantu ora? I di ku mi, toka e kanshon pa mi trobe. I mi di mitad di kuater di madrugá el a pidi mi toka e kanshon, ma bira inke e e disko den. Drei, porque un par di bes ne di ome ku nechi, ome ku nechi. Ma topa e gai Jibi Merian ku ta picha antes ne bon picha, di mion picha nan ta tin. Anto mi a top'é na sentro komersial, nos ta papia e ku a yega te di beisbòl ku tòrna te yega den musika, mi di ku ne bo sa tal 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 kos ta pasa. E di ku mi si, mi di ku ne mi skucha, e tabata den kompania no. Anto. E mucha muhé a hinka su kabes den e outo, kasi riba mi. Mi a keda ketu asina aki. Djibi, mi di ku Djibi si, pero osea e señora e ta pasando su momentonan difisil. Mi tin ku hasi tur pa mi bai si, mi ta bai. E di ku mi bai kant'é, paso e kanshon aki ta lant'é fe riba e kama ei. E tin ku lant'é. E di hopi poniente mucho me ya a kuminsá ta guli awe bobo kaba pasobra e ta bringa paso e di e koe menshoné. Anto ora mi a bai serka sap pa skuch'é no anto e kanshon tin ku ripití pasobra te sote ei e di ku mi par'é numa par'é numa. Mi ta bay caba mi trabao no, so ami no por sigui tende e cancion aki tampoco. E ta traha cu mi, mi por, mi tin bay sigui traha, ban paden pero e ta bon asina, e ta bon asina. E tambe e cos ta dal. Anto mi ta puntra mi mes berdad manera boso ta bisa, como a yega na e melodia ey? Mi no sa. Pero mi ta scucha hopi Venezuela no, anochi madruga nan ta toca e wals venezolano nan, mi ta haña nan wals ta masha bunita mes, semper. Anto esaki come mi di e sonrisa e no por bay pura tampoco, e tin cu bay step by step pa hende por comprende. Anto mi ta pinta e sonrisa sin mi mira e persona. Anto ora mi a pidi bo cu bo por manda Un potret. Anto bo manda un potret netamente cu un sonrisa riba dje. Si, nos a busca hopi. E tur cos tabata ta kan en klaar traha. Si, si. Un dia prome, dos dia prome cu mi bini, a si, si. Dos dia prome cu mi bini, ora mi a mira e potret, mi a bay bek for di studio tram. Mi a papia cu e meneer, mi di cune, bo ta kere nos haci tal tal cosa, bo por pone pa mi riba e CD? El a bot'é pa mi. Sí, ta nee pa No, CD. e ta sali. Ta sali bo? Mi tini. Ah, ok. Te riba El a e CD. bot'é, el a bota e potret riba e CD. Ku esei no ta basta, ora mi a kaba e prent tur e kosnan, ke mester nos a paga tur kos kaba, Sí. no? Ku riba e CD, ku e teksto ei, Sí. e anochi M'a disidí ku mi ta puntra e señor na for di studio Trame ku nos por pone e CD riba e teksto ku el a kose wak se kaba pa mi. E ora ei e di ku mi, Sí, por. El a hasié pa mi. Anto el a sali, nos a put'é. Sí, sí. Pe anto esei a bai riba e e kuadro tambe, ke kanshon nos a bot'é riba dje. Anto el a sali, ora mi a ora mi a yega esei chon, ni mi a rinue ni ta sai dje. So ora mi a yega, mamos ora mi a hasi tur kos, nos a papia. Ayer anochi, ora mi a kohe, mi a habri mi tas, mi a kohe kuadro, mi a duna nan, pero Mi mes ta tin poco miedo pasobra ya Mary a cuminsa ta guli su su lagrima. Pone e kranchi. Di ke nepa den garganta no. No, e ta echt. Bo guli. No, echt ta hopi. Ya, so, ya, mi tabata mira mi mama kon e tabata. Sí. Sí, na e momento prome biaha ku e kanshon a wòrdu estrená, ta asina bo ta bisa tòg? Sí, sí. Un sintimentu mixto a drenta, alegria, pero n'e mes momento tambe un tiki otro tipo di emocion, pero bo ta purba pa tog keda corda cu mami su sonrisa, dus bo tin cu sobresalta e otro gevoel pa e keda tog positivo, pasobra esey ta mami, mami ta balente, ta un hende hopi balente. A bisa e ta balente pafó, paden, pero e tabata un un persona den su tempunan yòn i tempunan ke tabata mas salú, un hende hopi bunita. Sí. Anto awor ei Emma a bisa di Eveline, pero eigenlijk ta Evelyn di Boneiru. Dikon Evelyn? El a duna su mes e nòmber ei Derivá di mi di tres nòmber. Mi yama Fidelia Mary Evelyn. Anto mi ta su promé yu, anto mi ta kere esei ta e. El a hasié sin sa ku den e kuater rumannan ta ami ta esun ku a haña mas amor pa letra tambe. Dus mi ta kere ku lo mi sigui pasonan di mi mama. Pero mi, mi, mi ta hasi mas. Dus. Pero bo ta siende kaba? Sí. Bo sa dikon? Pasobra ora mi ta sinti bo komunikashon verbal, mi e e manera fásil ku bo ta papia, anto e palabranan, ami semper ta bisa palabranan di be palu. Bo sa dikon mi bisa semper palabra di be palu? Ora bo pone un mikrofono, bo duna un mikrofono, e ta kuminsá pensa riba yen sierto palabranan ku no ta komun, ke ke bini. Mi no sa, anto abo, Mary, ora bo ta elaborá, ora bo ta komuniká, bo ta hasié ku un fasilidat anto ku e palabranan bunita. Esei bo ta hasi. Anto e oyente mas skucha pida ku el a kanta tambe, m'a puntra ayera ku el a studia kanto. Masha bunita mes, bo ta kanta ku un stem super natural. Banda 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 dje esei Mary ta un un dje yunan of e ta sintié ku tur dia e ta komuniká ku e mama e ta pasa e ta wak tur dia Elvis tambe ta pasa regularmente pero Elvis no tin ki mas druk pero Mary ta esun ku ta atendé ku su mama ku nan mama tur dia. A sintié si a sintié pero aparte di esei ke mene bin bek di e Como a yega, mi kier a gradisí pasobra ora mi a haña e melodia, mi di laga mi bai, mi ta bai evaluá awor ken ta bin kompañá mi kuné. Ta tin un gran pianista hóben, el a bisa mi poko dje, Vidal, mi tin gana di kompañá bo un kansion. Mi a pensa riba dje, mi di e kompai aki ta bon studiá, tremendamente bon. Talento bon, pero duna Cesar loke ta di Cesar. Si bo ke scucha un mazurka, un wals, un tumbanan di antes, un dansa, mi n'ta bisa bo cu e sobana no por, tur por, pero es cos, e saus natural, normal moron tene. Ora mi a bai cerca dje, ami ki ta un genio, no? El a tarda, bo sa dikon e canción ke tarda? Pasobra Norman a bai Hulanda. El tin un concierto einan, el a bai Hulanda. Anto, ora na Hulanda ya, el a keda por lo menos dos luna. Pasobra nan a keda invit'é aki, invit'é aki, invit'é ya, tur kaminda invit'é ke por a bin Kòrsou. Ami a keda para riba, ku mi no ta bai nunka kaminda, mi ta ward'é bin. Ora e di ku mi, mi di ku nan, no, ma shop mi a yama bo amo. E di, no, pero m'a keda ya, mi ta mira nan, pero bo mes sa, Vidal, ki bo tin? M'a bai, mi di ku nan e tal, tal, tal kos, e ta druk, e di ku mi, bin tal dia. Ora mi di ku Chon, bo sa, mañan ku Dios ke mi ta bai tal, tal ora. Nos yega. Kasualidat mi ta na Kòrsou. Sí, e ta na Kòrsou. Kasualidat. Anto el a yega nèt, no arma tende kanshon niun be. El a pone su telefòn, anto e ta bezig ku un un hende ta dunando lès i banda. E ta i n'e por te orientá aki pone su telefòn. Ora mi a kanta, mi a kanta. Pero den mi, den mi, mi ta tin un kuminsamentu. No ku ora e ensayo a bini, mi di ku Norman ki dia nos ta ensaya? E di no, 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 no. Pasobra el a kai atras, di fe tempu e ta na Hulanda, anto tur e lèsnan a kai atras. Anto awor e tin ku bisa nan, e tin ku hala e skada in. E mende di fe meinta ke kuminsá mitar di nuebe, ta te anochi dies ora ta sali fe den e lokalidat ku nan lès ei. Tur e ora e ta keda den. Anto e di ku mi, tene ki djasabra ho wak e fecha. M'a bel Jago, ku ta e na nos studio di grabashon, ku ta tremendamente bon. Su koperashon semper mi ta hesa ke dje, den kaso aki, estupendamente trobe. Anto mi di kuné tal i tal, e di ku mi, ok, ok. Mi di Norman, mi di kuné, pero ki dia nos ta ensayá? E di, no, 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 nos ta ensayá, nos ta ensayá ei den graba e mesora. E ora ei nos ta ensayá, ora nos tene bon nos ta grab'é. Mi di na esaki si, mi experiencia esaki si nunca. Mi a corda riba Toro Colina cu su cornan, pero mi di esaki si a supera Toro. Nos a yega y nan a ensaya un par di bes, nunca no hende tende cancion. Mi tampoco no a scucha ne nada pasobra mi cune ta e bey cu mi a pas'e. Ta kla, mi introduccion nada nada. Eynan el a haci tur cos, nos a graba e cantica. Nos a grab'é, despues mi a bay scuch'é, practiqué un dos tres dia, caba ami a bay studio. Enton el a usa Ramon Penso riba bas, el a usa Humphrey Josefa riba okulele, anto cu Aitel Mercelina. Aitel ta di Conchemba, el a toca e wiri. Si mi kier a gradici nan publicamente, inmensamente cu e cooperacion cu nan a duna mi. Dat ta nuende no ta papia di finansa ni nada. Nan haci'e gratuitamente anto cu hopi amor y placer. Anto mi ta kere cu firmesa mi no sa. Ku mi sentimentu ta kuadra ku bosnan, ku bosnan ta stima igual si di tantu pasobra ami ta dje kritika, mi ta mi ta por ta mi ta kritika ku ku no tei, no ta eksistí, pero danki ku e apresio inmenso ku bosnan ta duna ami. Komo e personahe ku a interpretá e kansion ku el a kai, manera mi a bisa ayera kaba, e no a kai riba baranka, pero el a kai riba e tera. Fértil. Ok. Masha masha danki, Chong, ku bo a skohe mi tambe komo e intérprete ku por a hasi e trabou. Emma, manera semper, mi sa bini yuda su muchanan kuné. Masha grasioso mes, semper, semper. Mi a ser rekonosí ku Mary pa promé be. Pero mi ta hañ'é un persona, mi ta kere Mary, e traha un bo tambe. Traha un, bo por? Cancion? Un poesia trae. No, mi tin hopi. Bo tin hopi? Si. Pero esun djayera ku mi a skucha ku bo a kanta ei. Un mariposa. Esta bunita, esta nechi. Nechi stem tambe. Sí. Mi ta kere, mi ta kere e momento sigur pa pa Mary recita algo di su kerida mama. Ma mira algo skibi aki. Mi ta kere Emma ta, Mary ta bay trece dilanti pa nos tur y nos oyentenan tur scucha. Sí, esaki ta un poema ku mami a skibi. Mami ora ke skibi, Elvia, esei ta su nòmber ful, Elvia Kumersinda Chenashu Nicolas. Ora ku mami skibi, semper e ta pone e fecha, no solamente e jaartal, no e aña, e ta pone na dag, maand, jaar. Ah, pordon, sorry. E, e, e sonrisa, no? Mas ku kuantu aña mas o menos el skibié? E e poema ei tin mas ku trinta aña. Ok, ok. Sí, Sigui mas ku numa, trinta aña. sigui numa. Sí. Esaki ta un un di e poemanan ku mami a e gusta skibi tokante hende muhé, pa enfuersá nan òf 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 balorá. Sí, sí, Esei sí. esaki ta e ta bis'é asina tambe. E ta intitulá. Balorá e hende muhé. E poema aki a wòrdu skibí na aña diesnuebe nobenta i shete. Mi a type over pasobra mami Esaki piano di a skibí. bintiseis aña pasá. Sí. Sí. Hende muhé. Den tur kos, den tur klase di kultura, abo t'esun ku semper ta resaltá. Manera un flor di mas bunita, krioyo, konkistadó ku solo ku un solo mirada, ku no ta pèrdè su splendor i ménos su beyesa. Bo sonrisa ta kalma kalamidat den seno di famia. Bo alrededor a trata semper kuidadosamente ku rèspèt i hopi kariño. Ser bondadoso, dus e hende muhé e ta yam'é ser bondadoso, hende maravioso, ta ku forsa di bo alma i kurason bo a sali di lucha semper ku ánimo, honestamente. Bo ta ehersé trabou di man i mente. Inspirashon i balentia ta semper bo fiel kompania. Hende muhé, realisá ku bo ta un pali muhé ku ta bali bale la pena keda balorá i keda respetá i apresiá. Hende muhé, Dios rekompensá bo ku tur kos ku bo kurason lo a deseá. I danki pa ta forma parti importante di nos komunidat tantu stimá. Si bo tende e palabranan kon profundo nan ta nan ta zona i a keda buská tambe pasobra no ta fásil pa bo yega e kombinashonnan di palabranan profundo No yega fásil enano. Pasobra loke ku Mary a ta hasi dilanti mi ta sinti presensia di sinseridat. Sí, hopi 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 diep. E ta e ta wak tin tin kos ku bo ta skibi, tin kos ku bo ta kanta, tin kos ku bo ta hasi hende kos, pero ta kosnan artifisial. Sí, sí. Pero e sin Konosé señora Elvia personalmente, e loke ku maya sonrisa, loke ku Mary a trese awor aki, mi por maginá ken e ta. Tipo di hende ta, si. Ken e ta. Danki. Mi ta Danki, kere, danki Mary. mi ta kere lo ta bon tambe pa nos bai skucha awor e melodia bunita di Un Sonrisa. Anto ku e e manera ku ta bai entrepet'é pa nos. Mi tin un kant'é. Bo tin un kant'é. Awor mente aki. Awor mente aki. Oké. Mi sa ku no ta fásil pa bo mente trempan, pero e t'ei si. Bo no mi tin ku kanta. Ta hasié ku plaser, ku amor. Mi ke ta mes bunita ku un sonrisa Un sonrisa no ta kosta nada Si tur dia i tur mainta mi por regala bo un sonrisa Mi ke ta mes bunita ku un sonrisa Un sonrisa no ta kosta nada Si tur dia i tur momento mi por regala bo un sonrisa Yo mi ta comparti mi legria cu bo mi prohimo Si mi realisa cuanto balor un sonrisa tin Hasta mi por tribi di bisa pa cu motibu di un sonrisa Mi ta existi disfrutando dje brisa di un sonrisa Y por comparti dulzura di mi canto di un poema. Yo rebinta comparti mi legria cu bo mi prohimo. Si. realisá kuantu balor un sonrisa tin. Asta mi por tribi di bisa pa ku motibu di un sonrisa mi ta eksistí disfrutando dje brisa di bo sonrisa i por kompartí dulsura di mi kanto. Ku letra di un poema. Ma si mi maximo paso mester de morgenstond no ta tu bita in e goud in de mond. Pero ta bon. Bon. Dan nos lo sigui gosa semper bai di e bunita melodia aki pone tras di un bunita y profundo poema Un Sonrisa. Mi ta kere Emma tin un pida di loke ku nos a mi ta kere ba bini ku dos kuadro traha mi ta kere ta foto studio Tram na Kòrsou ku ku e Leshi tambe traha Ese di Mester Sap. Mester Sap. Gran kantante tambe gran artista di Kòrsou. Sí, el a koperá ku Mendy. Sí. Hendenan positivo tambe. Ta p'esei tur e kosnan ke kana bin drenta yega na un manera positivo ku nos por hasi esei. Anto mi ta mi ta sigur ku ora ora Mary mami skuch'é mi ta kere lo ta un kos tambe ku lo e por drumi skucha rustig asina aki durante dia. Anto esei mi ta kere promé ku Elvis bai nos a trata wak ku pa Elvis tòg. Sera konosí kuné promé ke bai anto pa e kosnan keda nètjes. Awor ate Rignald a bisa e no ta kanta nada ku ta negativo no. Anto mi tin un kompositor si tabata mi tambe ku tambe a komponé diferente piesa keseinan pero bo a tene kuenta ke kos ei Buis? Den bo compo den bo composicionnan? Si, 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 semper chon. Ok. Nos ta hende di pas y nos ta hende cu ta kere den positivismo. Dus nunca, nunca, nunca nos ta kier pa bay den e direccion ey. Aunke, ya, cada hende ta mira cos na nan manera. Ni pa wega, ni pa wega. No, no, no. Bo sa, no? Bo tende, bo tende, bo sa mi conoce un pieza cu yama, mi mi conoce un pieza cu yama Tutu Frutti sa toke doro, e ta persona masha pret. E ta ki fiesta di envelop mi ke sa ke yama. Si, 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 si. Ta un cancion nos a compone, pero ta un realidad. Nos a para ketu un rato con nos bida ta hopi bia. Ora nos ta hoben ku nos ta tin fiesta, nos ta gosa ku djis un fonograf manera nos ta lanta den kas di mi mayornan nos ta tin un fonograf ta riba e kos ei nos a siña balia nos mayornan nos tanta nos wela ku nos lanta den kas kuné fonograf i segun bo ta krese bo ta kuminsá hasi algun otro kos mas huntu ku bo amigunan. Ma semper kos ta kaba nèchi. Segun nos ta krese ku nos a kuminsá bai fiesta, anto nos ta bin ripará ku kada bia ku nos haña invitashon, ne abou tin un envelòp pinta. Regalo. Anto ora ei mi ta tin un amigu na Kòrsou, ora mi sa bai Kòrsou asina pa trabou, un amigu yama Fè. El a bisa mi, Ki dia bo ta bai Boneiru? Mi di, E dia bo tur ora bo ta bin bai, bin bai, bo ta keda un biaha bo ta bai un fiesta. Anto ainan nos a kombersá ku di fiesta, ku e di fiesta di kas, pero un kos si, mi amigu, aki tin kuenta regalá ku e kahi glas ku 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 ne ku ne mas. Bo ta bai un regalo, ta un doshi bo ta haña na porta ku un gleuf, no envelop so pa pasa den. Mi a bin Boneiru, bo ke sa ku mi a haña un invitashon. I e kos ta tei na e envelop ei. Asina mi di no, anto e koki mester bira un kanshon. Asina mi a traha e kanshon Fiesta Envelop. I si bo ta skucha bon, kon tempu di nos tempu, Nos ta gosta pasa nos plezier semper cos ta caba bon. Awendia bo ta haña invitacion, manera fiesta cuminsa tin un bululu, core pa bo bida, no busca dechi envelop, pasobra. E envelop a keda den tafel. Si. Awor bo sa di con mi ta papia tocante dje pasobra siempre mi ta bisa no, bo sa haña un pareha, bo sa tin 30 aña, 40 aña casa, a bin divorcio. Sí. E hombre no ta sirbi pa nada den mundo. E muhe ey, no, danki Dios pa salba dje. Bo ta kere 30 aña largo bo mira koe? Sí. Despues 30 aña e hombre no ta sirbi, of danki Dios pa salba dje muhe. 30 aña largo. Anto mi por mas te cos na no. Ami manera bo duna mi cos mi canta, ami ta bisa bo masha danki. Si, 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 no. Ta pesey, ta pesey awor aki no, Boys, mi ta kier pa cu cooperacion di Feli, nos pone e pista di Gladiola, pasobra ta un pieza cu. Pero andaba ta pidi esi, no? Con? Andaba ta pidi. Indirectamente mi ta pidi eso. Ami cu ami cu Feli ta bringa pa pa. Pa ken ta pidi prome. Pa ken ta pidi prome paso. Pero bo te te amo si, no? Si, awor awor cu mi tin cu bay cu cuidadoso. Den e cas aki e tin sigur. Ok, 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 ok. Si. Nos ta ban cu ne? Si, nos ta bay cu ne. Esto mainta. Impresionante ta su forma e florecer, su elegancia cu semper ta un placer. E poeta namora di su presencia, cambia tema di su obra pa un poema di amor. Ki privilegio pa cu e gran compositor den un concierto di strea di salon. E vibrante aplauso di audiencia a aumenta e aroma di e flamante flor di amor. Un logro como reina di flor di universo a aumenta de brisa caluroso di mi cancion. Distinguida gladiola, reina de las flores, ba conquista mi corazon. Ba inspira mi realisa un canto cu e letra impactante cu mi tin den mi jardin. Distinguida gladiola, reina mas preciosa pa tur nacion di flor. Ba convence mi pa cu bo fragancia lo bo ser e galardon pa entrega dia di amor. Arriba de. Ora mi tabata ta compone e cancion aki, e sonidista a corda riba e gladiola. Logro como reina di flor di universo a aumenta e brisa caluroso di mi cancion. Distinguida gladiola, reina de las flores, ba conquista mi cuerdanan. Ba inspira mi, realisa e canto, bo t'e flor mas radiante cu mi tin den mi jardin. Distinguida gladiola, reina mas preciosa, pa tur nacion di flor. Ba convence mi, pa cu bo elegancia, bo t'e gran inspiracion pa mi canto. canto di amor. B'a conquista e corona, b'a conquista mi curason. Scucha e furia dje aplauso pa instala bo den salon. Den mi curason, ey den tin e salon. Drenta bo mi gladiola, Jesus mi ta stima bo. Distinguida gladiola, distinguida reina de las flores, distinguida gladiola, distinguida siempre en mi mente, distinguida gladiola, distinguida pa cu bo elegancia, distinguida, distinguida gladiola, distinguida gladiola, distinguida gladiola, distinguida gladiola, distinguida, distinguida gladiola, distinguida. Pero e pida ku bo ku bo inka tin, bo mira basta sneaky no? Drenta e sente in e karo a inka mai ke dentro ta prome be masewi. Prome be masewi. Mi ta aprecia con bo ta hunga cu e melodia. Esey esey ta e cos tambe no. Bo ta trece bo sistema den dje. Hopi bon. Sí, masha. Tur e lokenan ku mas e weno, den e kanshon tin nan si. E original no tin nan. Masha masha pabien John. Masha danki Luis. Masha pabien Mary, masha pabien Emma, masha pabien Rignald. Boso a hasi un tremendo trabou. Mary, mami lo ta masha masha contento mes. Mami a bisa mi personalmente, meneer mi ta aprecia bo, bo sa mi ta gosa bo. Un biaha cu Lando a hiba mi na cas ena, anto el a priminti cu lo a bay compone un cancion pa mi canta. Pero esey no a sucede, esey no sirbi lagu'e pasobra si nos papia di cantamento, mi por bay para banda di Rignald canta, bo ta comprende? Si. No, ami tin para banda bo, bro. Si, pero di tur manera loke cu boso a logra. Si, en una liña. Ah, gladiola, bo cabeza den gladiola. En una liña que me, bo ta pisca y tal, lo come te bay. Este, oyente, oyente, buen día, bo ta aire. Bon dia, Nietzsche Weyman. Saludo pa tur e presentenan den Voz di Bonaire, anto mi amigo especial. Masha danki, Nietzsche Weyman. Ok. Nietzsche, kon ta, kon ta? Ai, nos ta ei, nos ta ei. Bon, bon, ta mainta mi ta, mi ku Emma, mi ta bisa Emma, anto ayera tambe mi ta papia ku John tokante di bo. Ah, ya, Danki, ya. danki, un gran amigo por cierto. Un saludo pa bo. Sí, Mi, paso, tu, mi, tu mi ya ke sabe, top, mi mi ke topa bo si prome ku mi bai. Sí, Tur ya staba mi ta klabao eh. Mi No, claro, mi ke bene na camino, bon cos bo ta klaba tambe no. Sa ki ta pio cor bo ta klaba e zim di dak nan no. Ok. Ayo. Danki Nechi. Anto Mary. Gran futbolista. Oh, nos nos bon amigo tambe. Mary. Arriba nos oloshi, nos enemigo. Nos enemigo, e ta cosa, p'esei Mary ta bon pa nan sa ora bo menciona. Nomber di mami, Eveline. Anto bo bisa Chena Shu. Di mes un bientu bo bin pensa, oh, ta kua chines di restaurant o di supermercado esaki ta? Ha? No, mami ta un boneriano nací Ok, danki Joe bo ta bisa. 88 aña pasá den e bario dushi di Antriol, yu di Enriqueta Nicolaas. I su tata tin un nòmber masha Protus Bernardus Nicolaas. Protus Bernardus. I Protus Bernardus Nicolaas ta yu un di yunan di e legendario señora ku a biba mas ku shen aña ku ta mi bisa abuela ku yama Machi Conchon. Si bo menshoná e nòmber ei hendenan riba edat di sesenta bai ariba nan sa mesora ta ken. Pues Danki Mary, oyente danki y esaki ta beko p'e siman te otro siman cu Dios ke.